doing nothing to nobody till I get a read on the situation. Retreat. Be right back. On my way. Enemies in the left jungle. Your middle tower is under attack. Be right back. Ultimate is down. Nothing can hold you back. Nice job.
Nice job. Begin! Lady Austin! An enemy has been slain. Nice job. Be right back. Okay. Ultimate is down! Be right back. Blast it! We lost! Yes! Ultimate is down! Ultimate is ready! Enemy missing. Yes! Ha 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 ha
Be right back. Ultimate is ready! This has no bounds. Double kill. For life begins anew. Got total jet. Ultimate is down. Ultimate is down. Your middle tower is under attack. Cancel that. No problem. Be right back. I'm returning to base. Thanks.
right up middle down. Enemy tower. Retreat middle lane. Okay. I'm going for Jungle Buck. Okay. Attack! Has been slain. Step aside. Nicely done, my dear friend. Be right back. No problem. Couldn't have been more proud.